Lang pala ngo, Chris BJ laban kay JH Lolo. 15 shoot lang, 15 shoot. 15 shoot mga kaibigan. 2,000 lang. Sablay agad. 2K lang, 2K race 1. Grabe sablay, peres pa kagat. Nagubad na ng damit. Ano yan? Mabigat damit yan, 1 kilo. Sila ma-sureball na yan. Sablay, match na match. 1-0 lang. Perez papagat, Kuya Pix. Papagat Perez. Sablay, 1-0 pa rin. Perez ba? Oy, grabe pa kagat niya, Perez. Sablay pa rin, idol. JH Lolo, tumabingi. Sablay. Mukhang pangit gising tayo. Chris BJ. 1-0. All one. Perez all one. Tuwan. Lamang si Kuya BJ ng Palangoy. 3-1. 50 shoot lang yan, di ba? 15. Dito na kuya. Dito. Dito ka, tatlo. Tatlo. 3-1 tayo. Muna isa ka dyan, tay. Sablay. Sablay pa din. Kanain mo na, kuya. Habang sumasablay pa. Pasok. 4-1. Porto. Bagang 4-3. 1-0 dyan sa angle na yan. Yeah. Shoutout sa'yo, kuya. Shoutout, idol. Sa mama ko dyan. Kung makakita 110 ka. Nagbago ako ng pitch eh. May bago akong pitch eh. Nagbago pitch ba? Ma, pinusta ko yung tuition ko, ma. Wala naman yung pitch ko. Gumagana pa rin kaso gumawa muna akong ano. Bago. Smurf. Para ka magka-problema man na. May problema kasi yung main ko. Pero nagpo-post pa rin ako. Watch lang. To BJ. 2-1, lamang tagpos. Tagpos ba ito si BJ? Palangoy yan eh. Wow. Baka ka manager dyan eh. Wow. Umuulan na.
Basket. All 2. Laman pa rin GH Lolo. 2-0. Bang! Galing mo, TH Lolo po. Bang! Zero ka dyan, Tay, ah. Bagang! Isa. Dalawa na ba? Ah, dalawa na pala. Sorry. Di marunong magbilang. Last ka dyan, Tay. Uy, napapaupo pa. Bagang, last 2. Uy, grabe naman yun, nilinis pa. Panapos. Uy, sablay. Habol niya, kaya pa yan. Sablay, panapos na to. Panapos, money ball. GH Lolo. Sablay pa din. Tumatalong ka kasi. Panapos by GH Lolo. Bagang game ball. Panalo po.